Cocok jadi urang apo, yo? Lai makan tiok rumah makan tu. Lah. Urang nongkrong rumah makan tu. Hari makan saharinyo, Bang. Eh, cubo badan, nah, siko banyak-banyak makan pari. Ngarampiang siko ko. Badan hanyo. Tahu buat tiga, bawa. Tinggal ekor ni. Kiri belum dibuka tu. Nah, kilo. Tadi kan turun semua di bawah. Enggak, sayurnya angkanya. Bumbu singkong. Tu goreng bolok tu, no. Apa? Ini. Hah? Siapo nan kanyang? Kanyang, Jod. Eh, lah pada ngapain itu? Dedek? Hah? Dedek juga lagi main. Main apa, Dek? Main sama kita. Tapi dia main obi. Iya. Main obi, bukan main. Kan main kayak gini juga, bukan main kayak